Estos motociclistas no conocen el miedo y nos dejan sin palabras con sus increíbles acrobacias, saltos mortales y trucos imposibles, todo con precisión y valentía. El rugir del motor, el viento en el rostro y esa sensación de dejar el suelo atrás para volar, aunque sea por unos segundos. Así es como estos motociclistas viven y nos inspiran a soñar sin límites. No importa cuán altos estén los obstáculos, siempre hay una manera de enfrentarlos y superarlos. ¿Quién dijo que los humanos no pueden volar?